шыққан кезде сен всегда тұрасың да, бір қорғау мақсатында ма, андай өзіңнің бір қызғанышыңды әлде бір әлде сезімің бар екен бәрібір де көрсетесің. Мен де қолым жетпеді, мен сен сияқты отқан жоқпын мына жерде. Даттап қайта-қайта. Е, бұл жерде мен Залинаны қолдағанға ештеңе деген жоқпын. Өзінің аузынан шықты, я, менің қолым жете алмай қалды, я, деген сөз шықты. Қашы қолы жете алмай қалған екен. Ақыры қолы жете алмай қалған екен. Мені сыйламайды екен. Таныстық тоқтайды осымен.